Эль прядовома лангсо, и свал те шкастонть эрьвась арсезевкшнесь седе, мезе топавтовсь, мезесь эзь. И эрьвась путы кодат-бути цётавкст икелензэ. Икелепеле сы шкас. Бути кортамс сяткодонть, кавто тёжат кеветеце иесь сятконь туртов ютась аволь пек беряньстэ. Нама, аволь стака чевтеме, Но стакачитне кодат? Сынь малав истят жо, кодат ней течи печтить весе печатной изданиятне Россиясо. Те васняяк сёрмадыцянь, сёрмадстыцянь аламолгадомась, мейле питнетнень эрьва мезе лангс касомась, печатамонь кис, редакциянть аштеманзо, аштема тарканзо кис. Те нама лепшти, но ялатеке сехте пек минек мелявтовты сёрмадстыцянь аламолгадомась. Виде, сёрмадстыцят улить, карми эрямо журналось седе тов. Арась, тынь содатадо. Пачкодтяно пес. Секс вана тесэ пуромось ней-ней алдан. Тень ули кода мерить сёрмадстадо сятконть. Те васня кирдеманзо кис. Мон эрьва куваяк а кортан. Кирдевезэ седе кувать, сёрмадстодо инескеть, ансяк текень кис эрязо седе кувать минек эрзянь журналось. Ну, кода меремс, Сяткось ведь аволь ансяк келень кирдиця, сон вейкине масторлангсонть, кона лиси эрзянь кельсэ. И сон аволь ансяк вансты келенть, сон васняяк вансты минек литературанть, вансты ды сюпалгавты. Эрьва вадря произведениясь, конась чачни эрзянь кельсэ, васняяк печатави Сяткосо. Мейле уш лиси книгасо. Коллективесь, неень Сятконь коллективесь, важодицятне малав весе од, икелев молицят, икелев ваныцят, мондак мартост лиясто одолгадан, стувтови, стувтови прям. И вот, и сехте питнеесь паряк се, сынь весе казезь сёрмадыцянь покш ёрокчисэ. Ютксонок поэт, прозаикть, конататнень уш книгаст лиснесть. И содасызь парсте келенть, марясызь танстензэ эрзянь келенть, и ули бажамост, кода мерить эрзянь келенть, ваныка, литературанть ванстомс, сюпалгавтомс. Простя уж. Ну, редакциянть еще ёвтыксэле, редакциянть ули ойме виезэ седе вадрялгавтомс сятконть. Минь эрьва номерэнтень путтанок ойменек, бажатанок теемс сонзэ седе вадрякс. И и меревлинь, што ули виенек седеяк вадрялгавтомс сонзэ икелепелев. Минь ванстанок икелень паро койтнень сяткосо, конат ульнесть. И мезе-мезе вадрялгавтонок, одолгавтонок, койсэнть аволь берянь. И сыесак вана, кие сёрмадсь сятко, минь сынст, кода мерить, теке казне ладсо кандсынек, сятконть карми од лангозо, мазылгады, и тосо кой-мезесь, ну, полавтови, вадрялгады. Вот ютазь иесь, уш ютыця иесь, алтазель литературань иентень. Нама, башка мель минь кодамояк эзинек маря, но те кода мерить лия ёнкс, минь эсь койсэнек сяткось тешксты те иенть вана кода. Минь яволявтокшнынек пелькстамось сёрмадыцятнень ютксо. Те пелькстамось ульнесть ламо материалт, ламо произведеният, и вот и минь те пелькстамонть ютавтынек течи марясынь сынст лемест. Ну, нама, те, кода мерить, вана течинь промксось а ютаволь, бути а улевель минек лездыцянок, те Евгений Евгеньевич Ледяйкин. А Мордовиясо сонзэ парсте содасынь Московонь эрзятне, сон эрзянь вайгеле вейсэндявкс, сон эрзянь вейсэндявкс, сон Московсо улись там вейсэндявкс, сон прявт. Теде башка, вана умок эри Московсо, важоди тосо, ну, эрзянь оймезэ. Те алкуксонь эрзянь ойме ломань. Истятнэде ютксонок пек аламо. И тень кис сюконян сятконь пельде. Сонзэ редколлегияс сонзэ. И кода мерить вана редколлегиясо, конат улекс кода мерить кежестасыть, ломаненть алкукс бажи тенек лездамс и валсо, и тевсэ. Эщо весть сюконян. Ну, мезе, курок сы од ие, весенень. Арсян шумбрат парт, кода мерить. Кадык эрямонь кинк улить валанят, келейть. И вельксэнек кадык свал ули валдо менель.